Futeból sai hanesan atividade desportivu ne'ebé favoritu ba maioria komunidade Timor-Leste, tantu ema boot no mós labarik. Tanba ne'e kriasaun jogu futeból entre komunidade la hein de'it to'o iha kompetisaun ba eventu ruma, maibé liuhusi jogu amizade baibain mós, komunidade sira sempre iha vontade atu hala'o kompetisaun jogu futeból entre instituisaun, suku, bairru no seluk-seluk tan. Atividade ne'e mak hala'o iha sábadu foin lalais ne'e entre funsionáriu Parlamentu Nasionál ho jogadór husi Federasaun Futeból Timor-Leste ou FFTL. Jogu amizade ne'ebé hala'o iha kampu Demokrasia, ekipa husi FFTL konsege halakon ekipa husi Parlamentu Nasionál, tanba maioria jogadór husi FFTL mesak treinadu, enkuantu jogadór husi Parlamentu Nasionál mai husi funsionáriu ne'ebé menus tempu atu hala'o treinu futeból. Maske ekipa Parlamentu hatene nia adversáriu maka'as, maibé sira kontente hala'o jogu ne'e to'o remata, no konsidera jogu ne'e hanesan jinástiku ba atividade iha fim de semana. Ricardina Amaral, Clementino Maia, hato'o reportajen.